Halo guys, kembali lagi dengan aku Sombekro. Kali ini aku akan unboxing paket. Kalau ini kan punya Jila nih jaketnya nih. Aku udah buka guys. Iya, Nih. waktu kemarin dia bukannya ini. Ntar aja ya. Nih Tuh, guys, tuh, tuh, bagus bagus, gak? ya bintang-bintang. Tuh ada topinya juga. Ayo, Namanya sweater. Kalau ini nggak tahu ini punya siapa, kalau ini punya siapa. Ya, coba guys, kamu pilih yang mana? Yang pertama dibuka. Ini ya, ini aja. Ya udah, coba kita tandingin dulu ya. Pegang, coba jelasin. kita buka bareng-bareng aja. Gak usah bareng-bareng, satu-satu. Oke, ini aja ya dulu. Aku aja yang udah, tunggu. Ini kan ada bacanya nih. Nah, ini aku mesennya dari Shopee ya. Ya, aku juga. Aduh, Ininya aku mana kayaknya ya? deh. Tunggu dulu. Ini dari Kota Bekasi. Ini dari Shopee mana ya? Ini Shopee. Ini tuh Shopee. Itu Shopee dari Bekasi. Udah lihat dulu yang jelas. Oke, udah kan? Ini pertama yang unboxing namanya Jila dulu ya. Ini nggak tahu ini punya siapa. Ini celana Jila apa? Jaket kakak aku. Jadi coba cek dulu. Aduh guys. Sini. Bukan. Taruh back. Ambil gunting dulu. Enggak ada. Dan ini punya, buka Jil. Tutup mata. Aku. Nah, emang iya? Iya, betul celananya. Coba kita buka dulu. Cantik. Wow, celananya panjang ya. Panjang ya guys. Ini ada bacaannya. Tunggu. Ini ada bacaannya guys. Ini ada bacaannya nih. Nih. Justy. Dan ini juga ada talinya. Wah, celana olahraga. Ini ada juga nih ukurannya tuh. 8. Wah, ini buat siapa nih? Siapa yang mau? Lembut. Ih, jangan dong. Enggak, siapa aja yang mau, tapi ini buat Jila nggak boleh. Oke guys, sekarang ini. Oke, guys. Aku sekarang yang habisin. Deket. Ada ukurannya. Ini dari Shopee biasanya. Dari Shopee, tapi ini kota Bandung. Iya, dari Shopee nih, coba lihat. Kota Bandung, guys. Ini kota Bandung. Oke, kita buka. Kayaknya ini jaket kakakku. Kan aku udah 2. Iyalah. Pastilah. Bukannya dari sini bodoh. Nih. Oh, ini. Ada plastik nih. Putih banget, gak bisa kelihatan. Udah. Ambil gunting. Ambil gunting. Buruan. Oke, aku ambil gunting dulu, guys. Bohong. Ini udah kebuka. Hey. Dan ini adalah wah, jaket aku, bos. Di kuda tidur aku. Nah, ini dia jaket aku polos putih. Nah, ini dia. Mantap, coy. Coba kita pakai dulu. Aku pakai dulu ya, guys. Skip. Bye. Aku pakai dulu. Guys, ini bajunya kayak gini nih. Bagus gak? Ada topinya, guys. Ada juga kantongnya. Nah, ininya aku. Awas, tar dulu Jila gitu. Nih, ini aku nih. Fotonya nggak jelas. Ini aku, guys. Bagus ya. Ini aku nih.
ini muat. Kuda tidur. Aku skip dulu ya guys. Bye. Kuda. Nih guys, ini punya adik aku ya. Ya ada celananya juga. Kuda tidur. Nah, ini punya Jila. Bagus apa nggak bagusan aku apa Jila? Oke, kali ini aku skip dulu. Oke. Aduh. Skip. Oke guys, kali ini sekian dulu ya. Jangan lupa like, comment, and subscribe.